bol, Brad Young, mae'n le fan hyn i Young yr ergyd, na chi, gol gan Brad Young. McManus yn gweld y golwr oddi ar y linell! Wel, am gol. Declan McManus yr eilydd. Un edrychiad gan McManus. A mi oedd y bel yng nghefn y rwyd. Nôl at Rebecca Mathias yn ergydio o bell. A Rebecca Mathias am gol ac am amser I sgorio I Aberystwyth. Gafodd y golwr law iddi, ond mi o'na ormod ar nerth ar honna gan Rebecca Mathias. Slack allan o'r cefn. Cyflwyno'r meddiant yn syth yn ôl I Airbus ergyd o bell! A Jordan Evans sydd wedi dwblu mantais y tîm cartre o'r diwedd. Yr ymwelwyr yn creu problema iddyn nhw eu hunan. A fe symudodd ergyd Jordan Evans yn yr awyr a fe dwyllodd yn Rhys Williams. Samson, ceisio chwarae honna at Hartley, a Leah Lewis yn cael yr ergyd yn y diwedd. A Leah Lewis yn yr amser ychwanegol yn cael gol yn ôl i'r Seintiau.